O mobile kisa charge khainai di. Narendra Modi boktita rwkhe kok sakha khe bwswk borok nai. Rahul Gandhi boktita rwkha hwnkhe kok sakha hwnkhe 1 ghonta pore bwswk borok nai. Bo boktita rwkhe bwswk borok nai. Naidi. Bibhinno je channel rok, bibhinno rajniti dol ni kok sao. Sikada, nini ABP News, tarpore NDTV, Aaj Tak, Time Now, bibhinno channel, borok political analysis khaikha hwnkhe koi hajar borok nai. Abo Ravish Kumar, Abhishek Sharma, borok political analysis khaikha hwnkhe koto lokho borok nai. Etano sohoj bai onuman khaimano. Taklai hawa bahai. Dui number hwnkhe hawa bahai, taklai ni hawa hwnkhe India jotni pokhe bahai naidi. 2019 o je tabuk chwngkhe India block khaimani. 2019 kaisa ba kaisa, kaisa phano alada ek loge photo bachaya. Emonki CPM bai CPI alada khe photo bachao. Taklai je kono karono phengkung 26 ta, 27 ta, 28 ta dol bebak ek loge thansa khe photo bachalai. Sekada. Birodhi rok aphuru 32 koti vote mankha. Ar Narendra Modi aphuru 2019 o 23 koti vote mankha. Sabo sabo bini loge tongmani, bibhinno rajniti dol tongmani. O 23 koti vote manwi tini borok bini loge kwrwi bebak. Tamil Nadu Jayalalitha dol bini loge kwrwi. Punjab ni Akali dol bini loge kwrwi. Tamo nai nini Maharashtra ni Shiv Sena bini dolo kwrwi tini. Orissa ni Biju Patnaik bini dolo kwrwi. Sob dol mili 23 koti vote. Ar birodhi rok bebak mili 32 koti vote pamani tini prai bebak to thansa wngkha. Aboni bagwino India jotni pokhe hawa norok social media rok naikha hwnkhe norok saimannai. Kaje India jot jitinai, India jot phainai, Bharat borshoni tabukni je tamnai je osabhabik poristiti bono kahapnai. Ar Tripura rajyo India jot phaikha hwnkhe oro 6 mas ni pore kwtal nobar phaiwi kwtal teisa o age jemon tini theke 5 bosor age, 6 bosor age party bazar je gom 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 tongmani ei poribesh teisa phegwi phainai ani drirho biswas. Kajei takhurok bukhurok kha kwrak khe bachalai bagwi. India jot phainai no phainai. Sikada phainai no phainai. Kha kwrak khe bachalai bagwi, vote ni boi rwlai bagwi, ebong vote o walai bulai soklai toklai tanglai bagwi, jaina jaja vote rwlai di, obono gonotontro. Kaje o kokno kobogwi, borokno kaisa kha kaham khe khulum yapharwi, Goriani khulum yapharwi, hambai yapharwi, ani kok oro wngpai rwkha. Hisab rwdi. Tamni bagwi vote rwnai. 2014 sal ni 2 koti bosoro chakri 15 lokho taka rang rwna hinwi vote nakha. 2019 ni o Pulwama o Jammu Kashmir o 40 41 jon CRPF no butharwi rajniti sorojontro khaiwi desh no rokha ma khainai, Pakistan akromon khai tongkha, Pakistan theke desh no rokha ma khainai kok soi nwng vote nakha. Taklai nini tamo vote, taklai CAA, taklai NRC, taklai tamo Khristan rokni upor akromon khai, Khristan se ST certificate batil khainai. Ar chwng bebak no nono vote rwnai. Tabuk Biplab Deb, Manik Saha, chini bubagra. Tamo khainai abo kono kok se kwrwi. Uskango Khumulwngo boktita rwo. Aboni pore dino Udaipuro boktita rwo. 33 minute chini bubagrani boktita khnai naikha, waisiya duibar. Khnai note khai naikha. Tamo saka? Tamo samung tangnai kaisa phano kok kwrwi. Tamo saka? 25 bosor Bamfront kono khaiya Manik Sarkar. 25 bosoro Tiprasarok bigra khe tongkha. Tiprasarok bagwi mungsa samung tangliya. Ang ma saka bubagrano. Ang bubagrano proshno ma khaina naio. 25 bosor kuno wngya. 25 bosor age tongmani wngjak bebak to. 1300 raja ni, 1300 raja ni amolo bebak wngjak tongmani. 25 bosor Bamfront phaiwi bebak no suk tamnai dongso khe chirikha. Ahaiya. Ang challenge khaio bubagrano. Phaidi! Phaidi! 25 bosor tamo wngkha. He. Onek kisu mani tongmani wngya wngmano. Kintu 25 bosor kuno wngya. O kok sakang kai nwng bai ang ekmot ya, ang challenge khainai. Sara Tripura rajyoni bagwi jemon, Mandai elakani bagwi jemon, Patni elakani bagwi bo. O lama sabo khai, o bazar hotel sabo khai, oroni meeting hall sabo khai, Boraka hospital sabo khai, Mandai hospital sabo khai, Mandai hospital block sabo khai, Mandai 12 school sabo khai, Boraka Shibnagar 12 school sabo khai, Chamalia High School sabo khai. 25 bosor age tongmani. Sasu Esrai, 12 school, Esrai Bazar, Boraka 12 school tongmani 25 bosor age. Na tabuk Biplab Deb phaiya, Narendra Modi 10 bosor phai wngkha. Ha? Tongmani jisa, ang nwng 33 ni boktwtwi lekha bang, lekha Bamfront kuno khaya, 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 khaya hinwi simi. Saka hwnkhe 2 ghonta, 5 ghonta saimano Bamfront tamo khaikha. Ekta ekta khe saimano. Mani tok tok borok. Sabo tini school college o lekha pora khainani sorkar baba swikriti rwui porinani jaga sabo khe rwkhe. Tini tok borok poriui BA poridi, MA poridi, PhD degree khaidi. Tongmani haida, age tongmani haida. Age tongmani. Bai nwng chongme, chongprang tamai, chadui college aro chabai, boria mani tamo sawai, BA porjonto poride, dui tinta college khul kore kha. Tongmani age, tongmani age. Tiprasani bagwi kunu phele khaya mani sorkar. 33 minute boktita rekha. Sompurno sotto. Are development khe bo nokha hai. Nwng joto kadi joto kuchuk wngnai. Joto nwng samung khaide samung kunu ses kwrwi. Ang khwnamani Tipra Motha neta rok Mandai kuno otamno party rok kunu phansi khaijaknai kai tini sapo. Tamo khainani? Khainani hwnkhe oro tangbo 100 koti takani samung tangnani tangwi mano. Khainani kwrwi haida. Bokhorok abo botol tong hwnkhe, rang tong hwnkhe, khainani samung kwrwi. Wngwi mano. Ang nwng to ADC 4 bosor wngkha bwle tamo khaikha slai. Nwng bubagra bo ADC ni member, nwng advisor, nwng ADC ni advisor. Tamo khaikha to salaba. Etodin dhore saka Biplab Deb rang riya, Biplab Deb rang riya, BJP rang riya, beton penya riya. Tini khe nwng saka Biplab Deb mera porom mitro. Porom mitro Biplab Deb. Porom bondhu pho. Aboni bagwi bono vote di. Tamo khe sala? Kebeng tongmani, chithaksa tamo kosong khaijak, kosong tongmani, kebeng kisa norjak khaijak, norjak kha sala. Kintu norokni zonal chairman ni to rang ni bak kwrwi. Bono tongthok tongo. ni obab kwrwi. Nini tongnai EM ni, CM ni, chairman ni nogo dalan nok tangnani bagwi to rang ni obab kwrwi. Khuk khaisanai borokno rang rwna khe nini rang ni obab. Sadharon.